Ini ada apa pagi-pagi masuk ke kampung orang gak tahu sih lagi ada acara. Lu galak banget. Lah, gua mau galak lu mau apa? Hei, orang kampung sini bilang hilang tradisi dimakan zaman. Betul. Ngobrol mau ngaluin lu tahu. Belum tidur gue. Nggak tahu jelek banget. Hei, gua bilangin nama lu, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing sudah bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat orang kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang. Bila kata kedatangan ayah nih sama Bang Pali bukan? Lau, Kan ada ya lu bego. tolong. Ponakan, lu bego banget ceritanya enggak, goblok. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Deh, kita nggak kenal, tolong. Saya sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Paldi ame orang seserta rombongannya bikin ngagetin ayah sekeluarga bang, mohon dimaafin. Apaan? Mohon dimaafin. Mau dimaafin. Iya. Buset, lu kata kamu masuk kampung sini enak, lu pengen minta maaf aja. Baik kata Pak RW gue bilang, jauh-jauh ke rawa buaya, tapi jauh ke rawa kemiri. Nih, RW gue pengen tahu, gue pengen tanya, maksudnya itu jadi rame-rame kan kemarin. Benar Pak RW? Betul. Betul. Mau ngapain lu? Mau ngapain lu? Dan kita kemarin mau ngapain bang? Hei, bukan dia, sana. Ngomong-ngomong aja. Tujuh. Ini cari tanya. Tanya, Bang. Bang, kalau ke lemari kagak ada kuncinya bang, buru-buru ini abang hari gantiin. Kalau emang abang pengen tahu tujuan saya datang kemari, nih lantaran tuan muda, ayo datang kemari. Lantaran apa? Tuan muda, Mau ngapain tuh sama dia lu? Hah? Mau ngapain? Bang paling enak bahkan donat satu bang jadi rebutan. Hah? Ayo datang nih ame pengantin sunat pengen duduk di bangku kehormatan. Pengen lu bangku kehormatan? Iya. Kehormatan mana? No bangkunya. Enak bener. Nih hormati tuh. Gua malu-maluin lu. Gua malu sama di kampung bego. Hei, sekali lagi lu bilang sama lu. Nih, lu bilangin sama juragan lu. Kagak salah dia beli lemari. Tapi rusak don kuncinya. Hei, kagak salah juragan datang kemari. Nih, tapi sayang, bangku udah gua punya. Apa? Lu mau apa? Terus syarat-syaratnya bagaimana ini hari? Lu mau berkelahi? Jangan pakai lame-lame, gue juga bingung. Sebutin syarat-syaratnya. Ini bahasa belajar kawinan tolong. Lagi lupa. Apa? Hei, hujan duduk datangin musiman. Biasa datang pada bulan Asure. Nih, kalau emang juragan lu pengen duduk di kehormatan, lu kudu dulu kampung sini punya Jawa. Mana? Ayo Bang Kobra. Ayo. Gua lagi. Iya. Lu kan gua bayar tolong. Hei, belum tahu siapa gua? Awas bang. Lampu merah itu. Gua nangis. Ketahuan doang, anak kecil. Bang, kalau mau tahu dalam Merawe, lu kudu tahu kali semanan. Ini sedikit yang mamai Jaware, gua sedikit punya permainan. Dangdut. Musik. Ini bener nih. Mana dangdutnya? Gue guru silat, bego. Lu malu-malu itu. Jurus apaan tadi, goblok? Senam. Ini orang guru silat yang sembarangan. Mana gua mau lihat? Menang ini hari gua ngadepin, gua turun tangan. Bang punya tanam, Bang, tanaman sawit badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Mana? Mana? Hah, tuh, hah, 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 hah. Cukup. Kenapa nyontek? Iya. Takut nyontek gua. Ngomong ngomong aja tablo. Aneh adek lu. Panggil. Lu maju lu. Wah, Bang, gue jagoannya. Kalau HP udah tusuk belati, ada perahu terus jalan deh. Udah banyak nih gue yang lewat ini. Tuh. Tuh, Bang, ini baru gue yang terbijinya. Oh, biji apaan? Biji mata soe. Keling. Lu kan naik motor. Lu ribut, suruh balik. Yang mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Ini ada korek kuping yang turun. Gue bukan korek kuping. Habis ngapain? Botol Yakult. Imut banget lu. Tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Antar juragan duduk di bangku kehormatan. Juragan lu pengen duduk di bangku kehormatan? Iya. Bangkunya gue tebang. Dudukin di ambal. Ambalnya gue gulung. Oh. Di ubin. Ubin yang gue bongkar. Lu kayak tukang mati kali. Bawa aja ke bapak gue kuli. Pantesan muka lu keskop. Lani, lani. Enak banget lu kalau ngomong, gue bukan keskop. Habisnya abang, ember coret. Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Belum kenal siapa gue? Belum. Aji Tulen anak kencing kalau pakai baju nggak pernah diganti. Baju lu nggak ada kancingnya, tolol. Iya lu. Baju yang lain. Suruh mak lu beli kancing. Baju lu nggak ada kancingnya. Mantu. Ya udah baju yang lain. Jangan nangis. Ya udah nangisin. Maju. Lu kalau ngomong jangan bikin pusing, bentar lagi pala lu gue cicilin kucing. Gue cicilin. Daripada gue cicilin kutang baba lu. Emang hujan gerimis aja dari pagi nyampe malam, ibu-ibu nangis aja ngeliat gue kayak bintang film. Bintang film apaan? Ratapan anak-anak. Bego, bego banget lu. Bapak gue juga bintang film. Bintang film apaan bapak lu? Meledak dalam kubur. Dalam kubur sih. Lu jadi ngapa panggil bapak lu sama kakek lu untuk kemari? Kakek gue udah maaf. Almarhum. Tapi sih lu bang berantem kakek lu. Almarhum bapaknya goblok. Lu kurang ajar lu. Masih ada yang ngajarin. Ya udah kalau kagak ada kakek, kakak lu buat gue. Enak aja lu. Lu ada emang nggak? Ada emang lu buat gue. Ah, ngajarin lu. Mama lu bawa bawa. Mak lu kan mak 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 gua mak mak. Udah sama-sama. Ya, didiam. Ya mau gimana? Gua tutup lah hari-hari warnanya biru. Hari-hari orang mikir. Ampun. Orang aja lu. Orang nikah lu bawa Nenek siapa bawa. sih? Aja sama yang tuaan. Iya. Tua lu. Gila, bego. Kecilan tolol. Maju sono. Gua tutup lah ini hari-hari warnanya biru. Kayu. Kemajuan nih sono. Iya, kemajuan di sono nih. Tiga. Neng, neng, neng. Lu pojok aja kayak gitu. Kanselan. Kalau gua habis disetrikain nih. Terikain. Goblok. Digampar beneran. Dia digampar lu ngeles tolong. Lupa kenapa gitu. Bego lu 5 kali kegampar gue berobatin lu tolol. Pegangan. Angin babi lupa lu. Templok aja lu. Oh, Itu palanya. banyak banget rekam di sini. Pelan dong, ih. Gimana? Yo, memang itu pelan. Coba lu pukul gue. Tuh, enak nggak? Enak. Ini kayak masih bulu tangkis ya. Tuh, enak kan? Udah lu bangun. Ayo Bang Bo. Eh, lapar apa? Adek lu bego, hah? Mana lu? Kemana? Lu udah aku capek. Rompi ku capek. Apa sih? Kenapa lu? Kenapa? Dah. Mau gimana sekarang? Kasih masuk juga kan gua. Lu mau dikasih masuk? Eh, iya. Hei! Apaan? Balik! Sini. Balik. Berani, berani. Ini aja bang lama-lama. Berani. Apa? Nah, sekarang mau gimana sekarang? Kasih masuk juga kan gua. Eh, buaya dalam telaga. Itu buaya bakal mati dalamnya. Terus, lu teteng muda di depan gua tentunya jangan banyak gaya, banyak laga. Maksud lu? Sekali sap bisa mati, bisa hilang nyawanya. Mau gimana? Ayo. Ngalang, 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 ngalang. Rumah gedong di pinggir jalan. Maksudnya? Biar kate tangan buntung pala goyang. Juga kan gua harus duduk di bangku kamar. Kenapa lu? Oh, lu tebek keras. Asik doang. Gua dibayar. Hah? Gua punya pantun. Apaan pantun lu? Ular bulu nempel di tangan. Gatal bego. Lu bego. Udah terusin Bang Kobra. Oh, gua bau. Lu bau lu anjing. Mana kan takut jawaban lu? Lu lagi tawa aja lu. Maju. Maju. Gitu kan lu, nantangin lu. Oh iya, nih yang punya rumah ya. Kau coba duduk aja lu. Ya, ayo kemana? Ayo kemana? Terus bagaimana kalau lu malah? Terserah lu. Terserah lu. Garin. Lu beneran tolong. Gua kena hidung bego. Ada yang mau Bau. bayar. Gimana baik gratis tolong. Mana jagoan lu? Ah! Maju sini lu. Jadi Aduh kaki gue lecet. apa? Terus, terserah lu. Gimana? Hei, gua berkelahi jadi, berantem jadi, nyanyi jadi, joget jadi. Diri dong, Bang, kita Bang. Aduh, bang, sakit gitu. Terserah lu, kenapa? Gimana jadi? Terserah lu. Oh, oke. Oke, bahasa Inggris kenapa? Ya. Jelas gua. Apaan? Gua kuliah di luar. Luar apaan? Ya, bapak gua orang Thailand kuliahnya. Babel orang Thailand. Kuliahnya di Thailand. Lu jangan sombong. Hei, emak gua orang Taiwan. Oh, malu Thailand. Ih, Oh, bapak gua orang Taipei. Nah, lu? Ah, Tai Bagong. Tolong. Bapak orang Cirebon. Lu tolong. Lu mau kata gue. Apaan nih? Terserah lu. Dan Pak, kali nih. Ya kan, kasih dulu. Apaan? Gua nggak pakai daleman. Hei, Kenapa? lari-lari di siang hari, kembang hitam belum tentu mati. Hei, dari tadi gua di mari, gua jongkok diri, gua jongkok diri, berantem yang gua cari. Oh, begitu. Terserah lu. Galak juga di rumah lu. Gua galak. Banyak kan gua suatu rumah. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Bukan lu jelek, bukan lu jelek. Apa lu? Ini hari jangan pakai lame-lame, Bang. Hari-hari warnanya biru. Bantu lu lupa tolong. Kagak. Udah dipakai goblok. Ya ku ganti Saya hari. ganti yang lain. Hari-hari warnanya hitam. Hah? Eh, berantem. Hah? Tuh. Mana mukul? Gua mukul. Lu guys. Iya. Nyari berantem beneran. Jadi Siapa yang mau bayar? gua Ah, saya panas, saya panas. Lu ngomong salut nih, galau. Hei, wah. Bah, dah, dah. Bang, apa? Ayo lu. Nggak gampang lu. Ayo. Bah, bah, iya. Wah, eh. Tolong. Lu goblok. Kobra, kobra, kobra. Kuping gua sakit tolong. Kobra, kobra, dong, kobra. Kobra. Apaan sih, Bang? Ah, yang kedua gimana? Terserah lu. Jadi, jangan pakai golok ini hari. Ayo duelin tangan. Nih, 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 pakai sendal. Biarin. Wah. Wah. Lu lihat-lihat nantinya. Lu ya dulu kan menampar. Ayo, Jal, ayo, Jal, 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 malu-maluin, Jal. Pakai daleman nih. Gimana nih? Eh, kesian tuh pengantin tuh juragan tuh. Udah palang tanggung. Gua orang kagak bercanda-bercanda, gua bebenah nih hari. Terus, Gimana jadinya? Ini golok gua, nggak perlu pegang. Eh, gua bicara sekarang ini hari jangan pakai bercanda-bercanda. Depan tangan sama gua. Mau gimana? Tangan. Depan tangan. Jadi. Tepuk keras. Jadi. Wes. Harus pikir neng, air panas neng. Wes. Wes. Oh, ulang tahun. Kasihan nih. Ulang tahun ntar malam, Bang. Bagaimana, Bang? Cukup dah, Bang. Terus? Gimana? Rumahnya cewek. Iya. Jangan ngomong, ngomong. Hei. Aja. Ini. Gimana, Bang, syarat-syaratnya, Bang? Hei. Cukup dah, Bang. Tahan dulu. Nih, kata RW gue cukup. Soal silat berantem lu jago. Nih, anak kampung sini jawab bilang, mangga bukan sembarang mangga, buah kini dalam palapin. Nih, bangga bukan terang bangga. Nih, jalan yang begini yang kita bangga-banggain. Alang wassalam satu ramban. Bang, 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 bang.